Ciao. Kom jongen, hey, attackeren hè, van in de start. The finish line is just up there. Dat was mijn pedaal. Race day, mother. Ciao ragazzi. This week we are in Italy because on Saturday it's Il Lombardia. I want to take you with me on my journey and in the build-up towards Saturday. So for example, tomorrow we will go on a recon ride. On Thursday is a bit more of a interval, smaller training before Saturday's race and big day on the saddle. It's the last race of the season. I will also take you with me to the place where I crashed 3 years ago, and I hope you guys will enjoy it. Morning Jeremy. Anne, het gevonden? Ja. Allee dan. Wow, nieuwe regenzakken zo. Ja. Hier zit een fresh uit man, nieuwe haircut. Ik heb nieuwe patas ook hè. Oei joh. Oké. Zijn we weg hè? Oké. Vamos. Zolang het er maar goede muziek is, is het voor mij allemaal goed. Jij bent de DJ jongen. Maar jij moet ook al opwarmen hè, want jij gaat ook mee hè. Ciao. Ciao, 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 ciao. Good morning. We are on our way to Barzana to do a recon of Il Lombardia. We will do a recon of the last 150 kilometers. I have with me Klaas Lodewijk, sports director. Why do we do a recon? I think it's important to see some key points of the race. I came a bit earlier and I still have to do some training hours, so today will be about 5-hour training ride, which helps. It's just super important to see downhills, and if you know what is coming after a climb or after a valley, and that you can kind of measure your efforts. That's why we do a recon. And I think also for the sports directors it's very useful to see the course. Correct or not? Couldn't say it better. Voilà. So 1 hour till the start. And I think it's time for some good music. Wacht, we gaan beginnen met een goede techno. Le choriste, ken je dat? Motivation man. Hopla. Oh ja. We gaan eraan beginnen, zeg. Oh ja. Dat is iedereen, je kent het? Ja, LinkedIn. Linkin Park. Volgens mij gaat dat nummer 1 van het jaar worden, deze liedje. So I've just put my route on my Garmin. It says an estimated time of 9 hours 30, but that's pretty fake. Because we are professionals and we ride a bit faster. Ik zie niet dat het te laag was ik gevallen ben. Hier met al die vlaggen nog. Oh, lekker bandje. Ja, ik ga hem... En jij gewoon een gsm hier een beetje bijgeladen? Het zal wel zijn, ja. Ik had maar 60% niet meer. Kijk, kijk. Oh. Kata zijn 10, 15 minuten daar aan de voet van die klim hier. Hè. Ah, hij komt hier al. Ja man! Ah. Dat denk jij nou. Hij rijdt 3,5 meter, zij gaat gewoon die klim hier nog doen. Ik denk dat hij hier naartoe gaat, dat hier rijden en dan hier weg. Mooi man. Dat is die 15 minuten en dat is die 10 minuten. Het is misschien best eerst 10 minuten en dan die 15 minuten. Alright. So we just entered the circuit.
I mean, the loop all the way to the finish line. From here it's still 147 k's to go, and about 5k to the climb he wants to see. So we're just waiting a bit for Cataneo. He's 1k behind. Took a wrong road, I guess. No, we wait for him because it's good to do a recon basically together. Otherwise it's completely alone. And I must say, since Vuelta they really came closer. Not only as rider, but also like as a person, as friends. So it's good to have him here in the recon because of course you're also gonna start in Lombardia. Ciao. Nu in Lombardia? Sì, grazie, ciao. Ja, dan zien die hier staat te wachten waarschijnlijk omdat hij weet van dat er hier eigenlijk wat renners komt passeren. Ciao. You can take the car on the climb on the steep part. Yes, yes. Well, the beginning is immediately quite steep, and here, as you could see, 2 roundabouts straight away. The road splits, so Bunch is always a bit nervous to come over here. Not that it makes such a big difference, but still, if you can take this climb in a good position, you're gonna save energy anyway. Let's take him on the car. Perfect timing. Yes, perfect. All good? Good, you? Yeah. Well recovered? Yes, yes. I did 20 minutes tempo Okay. for come back here. For sure you have a new Strava record here on the steep. Yeah, for sure. Heb jij een ander wiel mee? Ja. Ongelukkig, maar het kwam. Goed, het viel de dag. Hoor je in de auto al? Maar ja, Mag. Zijn die geblazen of niet? Want dat kan nog net niet volledig plat staan. Nee, die zijn blauw. Gaat dat lukken? Andere kant. You want to change the wheel from the right side? Kun jij zelf geen wielen steken misschien? Nou wel, laat mij doen. Ja. Hier had de wielen vast. Nee. Van vrede die kant. Ja, waarschijnlijk. Dus die kant, hè. Jongen. Dat staat wel op beeld, zijn maat. En dan een keer aan de Ja, maar dat gaan we dingen. Knip. knippen. Die was juist niet geklikt. Voilà. Oh, mooi. Dat is dus officieel geen sollicitatie voor mechanieken toren. Voilà. Hallo. Hey. Voilà. Grazie mille. Ciao. Auguri per sabato. So Lombardia is actually the last big classic of the season. You can't compare with Liège because it's a different parcours. Liège is also a bit longer in distance, but definitely Lombardia is a hard one. Pretty long climbs, also some steep sections, tricky descents. So definitely not an easy one to win, but it's a beautiful region. So would be nice if we can make a really good result on Saturday. Masnatore! Allez! Eh? So here we start the next climb after the tricky descent you just saw of Roncola. So this is not such a difficult climb, around 7 kilometers more regular than the one before. But from here on you really have to keep your eyes open because we're getting close to the finish line. Even though it's still more than 120 kilometers, it's a point where you have to be awake.
wat veranderd met bij hem aan de trainingen nu? Tuurlijk jongen, Zweet in de alles. Nou jongen. Good weather, a bit less good roads. The roads are always a bit bumpy and destroyed here, but that's typical for this area and this race, so that's why we also do the recon to see where the potholes are and where, especially in the downhills, the dangerous sections are. So, but till now good. We did 2 of the final 4 climbs. So we did the first one where actually the final starts. Then you have this one, which is not super hard, but yeah, it will count after a few hours. And then now we go direction the hardest one, Passo Ganda, I think it's called. So this is a very important one. Narrow entrance, super steep gradients. So that's maybe the hardest and the most important climb of the whole day. So waiting for my teammate Mattia, who joined me. Lives in Bergamo, so he also needed to have a longer training, so that's why he joined me. And it's always a bit better to ride with a local like this. He can explain and tell you some important things about the course, so it's good that he's here. And we also saw Masnada down the road here, who lives actually on this mountain, and yeah, he just came to say hello because I think he's racing in 2 days again, so he has to recover a bit. He raced yesterday, so Mattia is there, the super domestic. Discesa? Discesa is descent in Italian. For me, it's the worst downhill of the Lombardia. Because the asphalt is super steep. Morning, everybody. So here we are 87 kilometers from the finish line. Narrow entrance immediately and the uphill section with some U-turns. From here the race can really explode. So it's going to be super important to have that perfect position because first part almost 10 kilometers up and then falls flat, another section up and then a long descent towards the final real climb. So this is going to be a really important one. Broodje hamkaas. Wat zegt hij met die 30 langs achter? Wat zegt hij? Is dat goed of niet? Met die 30 langs achter. Dat is zo net te veel. Ja. Johnny. Ga jij niet rijden tot dan naar EV of? Tuurlijk joh, tuurlijk. Okay, nee, maar ik moet er wel rondrijden daar. Watch out in the big road because it's not normally it's not possible. I go behind the bike, so it's better go behind the car. Ah, behind the car. Yes. Yeah, but then we see each other on top. Are you a local or what? Local legend. Local legend. Strava. I'm local legend. Strava. We are ahead of schedule, we ride super fast. Photo. A photo. We only take a photo Saturday evening on the podium.
This is the last official climb. I mean, you still have that bump in Bergamo itself, but this is the real last climb. You're gonna see it's narrow, pretty steep, and almost 9 kilometers long. So we just did the last climb before we're gonna dive into the straight final part towards Bergamo. You could see it's a very irregular climb with many steep sections, narrow. So this is always the point, if you have the legs, where you can make the difference. Now we go in a rolling part and then a very technical, fast descent direction Bergamo. Hier, vlak hiervoor. Ja. De voorsprong dat je boven hebt, ouder dan de meter. Dat sowieso. The finish line is just up there at the red light. So we are in Bergamo City. Do you like it? The sun is shining. I've had worse conditions, so I did the full recon. No, not the full recon. From where the climbs actually start. Let's check. 146 kilometers in 4 hours 42, so perfect. Not too crazy. Bit of exercises during the training, everything felt good. Also the course seems to be very nice. Pretty technical as always, but I'm looking forward to Saturday already. Now we're gonna jump into the car and drive back for 1 hour. The Spaniards made me some good recovery meal, a pasta, and my recovery 6D recovery shake, so now it's all about rest. Thank you. No problem. Ciao. Ja, dat is toch een gele kaart voor David, hè? De shake niet meegegeven. Amai. The recovery meal, some pasta with tomato sauce, avocado, some corn and some chicken. Lovely. I would prefer a pizza here in Italy, but it's also not bad. And a race, so it's a perfect way to recover. Oh, man. Hallo? Ja, Pat, Jo? we moeten nou een keer onder haar voeten geven, hè, jongen. Ja? Maar een shake zat er niet in. Ja. Het staat op camera's, hè, Pat. Hey, Jeremy is hier aan het filmen, dus je zit dus, hè. Oh, dan kunt u er een keer mee lachen, maar... Ja, Klaas zegt je kunt ermee lachen, maar volgens daar ligt de boter direct, hè. Nee. En, hoe is het, kinder? Ik zie dat ze hier bij Kambehulen zijn. Steekt uw arm maar uit. Ja, zie ik. We zijn aan het zien, hè. Ja, zwaai een keer, hè. Ja, hier is niemand niet meer zeker. Oh. Aylan, kom, pak je moment. Kom! Als hij gaat, ze gaan er niet achter rijden direct. Allee, kom! Kom, neus uit, niet met het vingertje, kom, een vlam. Overal. Hey. Kom, dat een nutje vul is. Nou, recht blijven, aero en gazen geven. Nee, kom. Godver. Ja, van nee, kop naar beneden. Kom, ju. Focus op de middellijn. God, dat ik hier nog achter zo'n werkdag nog misschien mag champagne drinken, zeg. We gaan nog spannen. Nou, maar is toch niet stil, hè? Wauw, er zit hier 100 meter tussen. Amai. Ja, maar uit grote plaat hier. Ja, sowieso. Maar van achter komt... Kom maar die land, kom, tot de meetmaat. Komt er nog af, Carapaz? Nee, zeker? Best niet. Allee. Jawel, hè. Chic. We actually arrived at the hotel, but there was the final of Trevali, the race that has been ridden today. And my teammate Ilan van Wilder won. Big congrats to Ilan and to all the team. And now I'm gonna take a shower, eat something more and then have a nap.
Bedankt voor de recon. Yes. Ga echt diep slapen, denk ik. Allee, tot morgen dan. Laat maar weten, hè. Yes. Today is the last race of Dries in his professional career. De laatste koers. En ik doe niet mee. For my YouTube channel, your last race as a professional. Merci. 40 years old. How many years professional? 15? 17. 17 years professional. 17. I think I couldn't do it. Never know. We won the Vuelta together last year. He helped Julien to a lot of beautiful victories, so one of the best domestiques ever in professional cycling is retiring today. I'm not crying, you are. Thanks for the compliments, Remco. Thank you. Down everybody again. Awesome. Hey. Oh, hey. Yeah. Ja, wel tegen zin, hè. Nou, juist. One more with the Jan. Succes man, geniet ervan. Geniet ook van de vakantie en de familie. Kijk, kom jongen, hey, attackeren hè, van in de start. Godverdomme. Crème, bolletjes crème. Dat kunnen we eigenlijk wel nog doen, subiet aan het komen meer. Als het daar goed warm is, bolletjes crème gaan eten. De crème pakken. Oh, maar die zijn allemaal aan. Hier jongen. Today we will ride 85 kilometers. We go direction Como, which is the start place of Saturday. There we will do 2 climbs, which are the climbs when the race of Lombardia goes to Como. The 2 final climbs. Then I will do some exercises there, and then we just ride back easily. So it's a bit of a shorter interval training just to open the legs, to have some intensity because the other riders are racing today. And yeah, just to keep the engine rolling. It's good weather, pretty warm, so good day for a 3-hour training ride today. Welke crèmebar gaan we stressen, wie? Ja, jij zit de crème man, hè? Ja, maar ja, Jij moet dat weten, ik ken Como juist maar van het ziekenhuis. Ben, Hoezo baneet jij? ik heb vandaag geen crème mee. Waarom niet? Het was een beetje warm zijn, het is een Hallo, beetje juist ermee. het schijt op de fiets. Maar, Ik kan een keer eens zien, ze. Van u krijgen we het Hey, scheid, Ik kan ja. een keer eens zien, ze. Maar hé, de crème is de beste recup dat er is. Uw hersenen die kunnen ook over een verrieten, hè. Je moet die ook afkoelen, hè? Toch? De dagen voor belangrijk koersen stop ik nooit niet. Hè. Nee? Het is echt, als ik voor een eendagskoers stop, heb ik nooit niet gewonnen. Voor San Sebastian nooit niet gestopt, Luik nooit niet gestopt, WK niet gestopt als enige. Beetje bijgeloof ondertussen. Ik weet wel niet naar waar het vertrek is. Ja, maar ja, het begint al. Oké. Tot straks jongens. So today we do more or less an easy loop with a bit of a harder climb in the middle, around 85 kilometers. We have Willem van Wilder with us, Mauri and Remco as well. It's mainly just to spin the legs a bit, to do some small efforts, and then tomorrow they have again a more easy day to start the classic on Saturday in the best possible conditions. So we don't gonna follow them on the climb. Como here always pretty busy. Instead of that, we just gonna wait here at the lake and catch them back when they did that small loop. We're here in the city of Como. The guys are doing a climb just to do some small efforts, some openers. From here we're gonna go back to the hotel. Just a small climb here. We still have to pass around 2k. But after that, probably they're gonna stop for a coffee, something sweet, whatever they want. It's always good for the morale, a little treat, and then yeah, then it's done for today. Good morning guys, we are here in Como, Italy.
And we are waiting for Remco Evenepoel and his teammates, I think Ilan van Wilderen and Mauri van Sevenant to pass by. We are filming a YouTube vlog today. Hey, we hebben een krant. Komt er iets van rechts? Kom, begint er maar aan, jongen. Werken, heb. Ja, rapperij, hap, jongen. Wow, die tweede klim was niet zo ideaal voor die minuutjes. Nee. 2 keer vanaf frontaal met een auto en een motorje. Ilan, ga je iets anders doen van bidons? Ga je er niet aan trekken, hè, Pat? Kijk, hij is bezig, hè? Ja. Alle zijn content dat we hier zijn, vooral met een keer. En dan altijd in de hotel zitten. We zagen er niet aan. Hé, dat is uw bijnaam, hè? Zagen er niet aan. Oh jongens, zo. Wie heeft dat uitgevonden? Nee? Just ter plekke. Juist ter plekke, het was de vijfde. Ah, mooi. Oeh, lekker sappig. The only prime he still can get. Nice and red. Het is niet zo ver niet meer, zo. Ja, jongens, kom maar verder werken. No time to lose. Allee, ze heeft zich geamuseerd. Ja, dat niet kan pakken. Ja, nu zijn we weg, hè. De dag kreeg dit dat terug. Ik ken hem wel niet best, maar kan je niet best bij de andere twee. Maar wat een prachtige muziek. So we just finished training, arrived back in the hotel. We had a pretty good ride. 86 kilometers, 2 hours 45, something like this. So good ride. Had to do some efforts. Everything went well. Good feeling. So everything went like planned and how I wanted. So now it's time for some rest, lunch, and then in the afternoon massage when everybody's back from the race, and some more rest and some more food, which is the bit of the loading protocol towards Monument. So nothing too crazy anymore. Tomorrow short ride, easy ride, and then it's race day already. So yeah, it's coming fast now. Race day, motherfuckers. Here can we go? Good morning. Today it's a very important day. It's Il Lombardia, but also our wedding anniversary, our first wedding anniversary. So it's a very special day, and I'm looking forward to see Remco racing today. Ah, okay. The okay. This street is behind the church. Where is the train? Goes to return. I think the turn right and go straight on. Perfect. Grazie. Okay. Pink, please. Okay. Perfect. Thank you.
wife already. Hello, Ciao. How are you? Here is perfect. Thank you. So now we are waiting for the accreditation pass. Let's be patient. Got it. I got the minute. Bye. Okay, we got everything. Klaar ervoor? Zeker hè? Hoe sporten hè? Tot straks hè? Ja. Bergen mooi. Dat is goed. So we are here at the start at the beautiful Como Lake. The team bus is here also. The riders are getting ready. The sun is shining, so it will be a special day today. De Remco lag wel licht. De Remco is de tweede. Is de eerste echte groei. Eerst is de Madonna di Gisallo, maar langs de gemakkelijke kant. Naar het meer. En dan is dat Calcia Corti, dat kleintje. Dan is de Roncola, dan de Crocetta en dan de Zambla. Ja, en Handa en dan is de Colli Aperto, dat kleine dingetje door Bergamo zelf. Giorno. Sluk erop, sluk erop. Wacht. Allee Remco! Grande Remco. Merci Remco. Ik heb 5 dagen volledig rust gepakt na de Vuelta en dan heb ik 2 weken goed doorgetraind. Ik denk mijn Luik heeft dat ook goed uitgepakt, dat ik een maand geen wedstrijd meer had en dan Luik gewonnen. Dus ja, ik heb er wel vertrouwen en ervaring mee zoals je net zegt, maar ja, ik heb natuurlijk niet stilgezeten. Ik heb niet achter de brommer afgewerkt, dus ik probeer er toch wat koerssimulaties in te lassen en intensiteitsprikkels. Dus normaal zou het goed moeten zijn, maar natuurlijk ja, je weet het nooit op zo'n lange koers. Allez, allez Remco! We are now on our way to Roncola. We hope that we can catch them on time because now it's a bit a race against the clock due to the traffic. But let's see if we can see them. We just got the message that Remco was part of a small crash. Normally now he's back on his bike again. But finger crossed that everything is okay. No, thank you. Ma lì si stava... Ja, het zit er wel nog even, maar ja. Ik kan ook een beetje van de schil. Van de schil. Ja, meer zie je niet. So to make sure we don't miss them, we stopped a little bit earlier than Roncola. We are here close to Bondi. Normally they will pass in 10-15 minutes. We are here for our last stop before the finish in the beautiful San Pellegrino. They will pass here in a few minutes and then we will race to the finish. See you.
So we didn't spot him in the peloton, but we just heard that he had some issues with his technical stuff. So hopefully everything is okay. Okay, we are here at the finish in Bergamo and the finish will be in 3K, so very stressful. En dan Evenepoel, die toch nog eens even gaat laten zien hoe rap hij geworden is in al de voorbereiding van dat sprintwerk. En gaat hij het nog redden? Het zal nip zijn, maar hij doet het voor de eer. Ensemble parce qu'il y a beaucoup de monde. Voilà. Thank you very much. Ciao Remco. Alright. Het is de bar van de vriendin van Mazda. Andiamo. Als jij zo doet, dan gewoon geen autocadré. Beetje naar rechts. Ja, zo is het beter. 3, 2, 1. Dan wie is hij allemaal aan het bellen? No baja. No vamos. Gracias. Waar is Baga? Kom naar beneden. Remco. Ciao. Remco, una foto por favor, una foto, Remco. Ik ben dat niet meer gewend, zo'n automaat. Normaal normally I have a button to close my koffer. Hè. 1 minute we come. Wow, een parkingplaats is hier eigenlijk. Smeer je knie, jong. Allee, ja, je hebt geen knie niet meer. We gaan het wel zien op een trap. Je hebt geen knie niet meer. Allee, aan de ligt op de Sevillo en de ander ligt nog in Como. Het is vreed. Met die hakken. Ah, nee. Ik ben aan een jaar getrouwd, pap. Maar ja, hey, proficiat, hè. Hey, dat zie je, man. Ciao, Kata. Goed. Jo. Man. Ja, oké. Dat is niet normaal. Hey, my third knee kapot. More stairs. The last one. We are a vlog. Ja. For Star Hotel. King hell. Ja, met haar hakken. A lot of people or not? No. No? Wat is het voor restaurant? Surprise? Dan de workout. Best place in the Dat is ook niet normaal trappen, kijk. Dat is een steen. I'm happy I have some decent clothing. Kijk, zie. De mis. De mis bedoel. Welcome to my house. Ja. Beautiful house. Dun, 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 dun.
Yes. Wow. Remco has to me. What a view. Huh? Yes. Okay, beautiful. Okay, now. It's magic Bergen. Ja, alles links en rechts, overal Iets best. Oh, wat een goede niet. Dankjewel. Hoe gaat het, man? Goed, hè? Is er ook nog voor een cadeautje? Oh, wat een goede idee, man. Mijn cadeautje? Dag, jongen. Dag mama. Hoe is het? Ça va. Ja? Overal zeer man. Ça va? Het was op karakter vandaag. Let's go. Oké, doe maar. Niet te veel stress? Nee, heb jij stress? Nee. 3 jaartjes later. Je hebt ook wel meer vertrouwen nu, hè? In jezelf. Tuurlijk. In je skills. Ik durf denk ik niet zo Durf je niet kijken? kijken hoe diep dat is. Waarom? Ik weet niet. Maar je kan kijken. Daar lag ik, aan de bosjes. Die stenen zijn huge. Ja. Hier is ze. Het muurtje. Dat stond er toch al? Zou dat nog van mij zijn dan? Ja. Ja? Ik denk het wel, nee? Ja, dat is wel gek hè, dat dat er nog in zit. Dat was mijn pedaal hè. Dat was mijn pedaal. En kijk hier, ja het klopt wel. En hier mijn been tegen zo. Pas op hè. Fuck man, nu liggen er echt wel veel meer stenen. Maar jij bent dus niet hier beneden, vlak beneden? Nee, ik ben daar gevallen, daar. Wel een paar meter verder. Ja. Maar je bent ook zo weggevlogen. Misschien werd je dan zo hier. Volgens mij, ik heb zo hier salto gedaan en dan in die takken gevallen en dan zo naar daar. Dat is wel diep eigenlijk hè. Eigenlijk wel, als je dat zo ziet. En dan zijn ze langs hier, hebben ze mij gebracht hè. Welk gevoel heb je zo nu? Meer te zijn? Niks speciaals, normaal gewoon. Valt wel mee. Het is niet dat je nog zo emotionele waarde Nee, ça va. hier voelt. Ça va. Ça va? Ja. Zeker? Ja. Het is gewoon... Hier beseft je gewoon hoeveel geluk dat je hebt. Ja, sowieso. Maar hier stond dan ook zo je fiets. Ja, dat was hier hè. Dat beeld is zo echt zo Dat was aan die ingegraveerd. hoek. Ah, ja? Zodat je enkel zo je fiets ziet, maar niet waar dat je bent eigenlijk. Remco is hier. Gelukkig. Good morning everybody. Today is Sunday, which means it's the day after the race. So rest day, and we decided and have time to come and visit the place where I crashed in Il Lombardia 2020. De plek waar Remco Evenepoel naar beneden is gegaan en dat is verdorie diep hoor. I'm sitting on the wall where I actually crashed. I rode into this wall and then I went down here in the ravine. So it feels a bit strange to be here again. I'm not gonna say that I'm really emotional because I could give it already a place. But of course it's not the nicest feeling to be here. A lot of bad memories and a lot of pain. Raakt ook volgens mij nog even het muurtje zelf. But I think it's good to kind of close the chapter and the story about this crash and the bad memories I had in the past. So that's why we are here. And yeah, just to give it a place and recover from it 100%. Cazzo! Maar eigenlijk moeten we een keer de weg afleggen, zo hè. Want het is daar begonnen. So we came down this very fast straight line. I think about 80, 85 kilometers an hour, so super fast. And in the preparations towards the race, I had these two houses in my head because then I knew the two dangerous corners were coming. But maybe I was a bit too stressed about this point and I was really focusing on the two houses. And so I had the feeling that when we came into this house that I kind of
blocked a bit and then I probably made a mistake. So then we came around this right corner. Actually, if you wanted to take the two corners perfectly, you should stay outside and try to go inside and stay inside as long as possible. But I think I already made a mistake here and I came completely to the outside, which caused that I actually completely miscalculated the corner. And so normally you should go here to the outside and then turn inside. But my mistake was that I was on the inside of the corner already. And then in the end, I couldn't take a good line anymore into the left corner, which caused me that I completely went to the outside of the bridge, and that caused actually the crash. Probably a wrong line and some holes in the road, and then it really drove me to the outside of the corner, and then I just went straight into the sign and then into the ravine. So that's a bit the reconstruction of the crash. So yeah, probably a steering mistake and also a bit of stress and too much tension for these two corners, because I knew this was one of the trickiest moments in the descent and one of the trickiest parts of the descent. So probably a bit of the mistake in the corners and the stress that caused the crash. So a small debrief about the race of yesterday. In the end, 9th place for me, but as you can see, a lot of bruises and scratches. I had quite a big crash after 20k into the race, so not the luckiest day for me, but I had a good feeling. I was very motivated, I had good trainings towards Lombardia. I was also very motivated because it was Oumi's and mine first wedding anniversary, so a lot of motivation to win the race. But of course, in a big race and a monument, you need all the luck and good legs in the final, and for me that wasn't the case anymore after the crash. But I think overall I should be happy. We became second with a teammate. For my side, I became 9th. So overall pretty positive feeling, and I think it's a good ending of this Italian week. I hope you guys enjoy the journey, enjoy this video, and for sure don't forget to like, to subscribe, keep following us, and then I will see you in the next video. Il Lago di Como. Het is wel echt mooi hier eigenlijk. Ja, het is op vakantie komen hier hè. Ja, waarom niet?